Lucy! Yalala ke leya kuthi. Khanyo! Hey, letho khwazana nami unina wakusaza hayi man. Awukadabela njengami. Kude! Endoda ndakhumbula man. Thabeka zophila. Alright. Ntanga. Efaneni ngomqabaqaba nami. Uyiqabule Philip. Hey uyalala man. Ha? Ayalala. Yazi ndi 6 o'clock ndihlala ndiyatshayina apha ebaleni. Khanyo. Awuveli apha kwendlini kukhala mna, khalibhungane. Uthanda ntanga. Ndapha emzini nami ndiyakhwaza lukhanyo awuveli. Kudala Elbert Castaway boy. Ha? Xelela lo. Intangami wena uhamba uthwakuza nje ucima nhlala ematyotyomveni muhamba uqwaza kanyo. Ucima nhlala ematyotyomveni nhlala imjondolo ntangami ndinestena mna bakwam. Awuvuka kakuseni. Khanyo. Ha? Yenza ihle 12 yakho. 14 kameke grade mna ndandisenza izithandathu. Udom wena. Standard. Umuntu uyabhida Khanyo. Soze usole ukuhlala etyotyomveni for the rest of your life Khanyo. Ntanga. Indlu yami plasterishiwe. Kwayihlala esideneni Khanyo mna. Hayi man. Ndihlala apha indlu yami. It's the property for me this. Hayi man. Yeah, it's a property this one. Uhlala apha kameza ngo? Khanyo. Yazi sani. Xa ungumntu funeka uzazi yathanda. Yazi Mary uze kume bhabha. Elile giqa mntana. Umeri. Xa Mary lala apha esifubeni. Rhatebe. Uliyayi. Alisoneli. Akandonelisi. Vele. Ndifuna wena. Ndifuna Rhatebe. ingumthi mkhulu apha kuwe nathi Mary masambe. Ndathanda into zam ndahamba.